dan Ibunda Golong juga dengan senyum yang terus merekah memancarkan kebahagiaan di seluruh penjuru pesta pada hari ini. Kedua orang tua yang akan selalu mendampingi dan membersamai putra tercintanya dalam raga dan doa. Dibalut dengan baju kebesaran adat Bugis, kedua mempelai menuju singgasana pelaminan. Mereka mantap melangkah seakan menatap masa depan dengan penuh keyakinan. Sekali layar berkembang, pantang hidup surut ke pantai. Hati keduanya terbingkai erat dalam alunan mesra, mengayunkan langkah pasti, mengalunkan nada harapan berdua. Abadilah cinta keduanya yang terwujud hari ini dalam bingkai pernikahan. Patarakkai mai bello-bellona tudangeng, ripaletteki ri tutu pangadereng, naripateru cokking ri lamming lakko ulaweng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sining to malebbiki rombongan mapparola dari rumpun keluarga mempelai wanita. Sining tomatoakku engkae tudang majjajareng. Sining pappuangeng engkae ripakalebbi nennia ritanreangi alebbirenna. Sukkuruki mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba ri elo ulle simatanna nawerekki asalamakeng nennia asagenangeng natopada engka situju rupa, nasaba akkatta madeceng siddiwi tudang botting silessurekki Kamaruddin AMD AB dan Nurul Annisa SPD. Puji dan syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat dan kasih sayang-Nya, sehingga pada pagi hari yang berbahagia ini, bersama-sama kita bisa hadir mengikuti rangkaian acara mapparola Saudara Kamaruddin AMD AB dan Nurul Annisa SPD. Salawat serta salam semoga tetap tercurah pada junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa umat manusia dari gelapnya kejahiliaan ke terangnya cahaya kemuliaan. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, marilah kita mengawali acara pada hari ini dengan bersama-sama membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, marilah kita menundukkan hati, mendengarkan lantunan kalam ilahi yang akan dibawakan oleh Adinda Muhammad Akmal, asal Pondok Pesantren Al Hidayah wal Ikram Parepare, dan akan diterjemahkan oleh Adinda Nirwana Arifuddin dari UPT SDN 81 Mattiro Bulu, yang merupakan putra dan putri dari Ibunda Farida dan Ayahanda Arifuddin. Kepadanya dipersilahkan. Kasih kursi dua ya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم. إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا. ذلك أدنى ألا تعولوا. صدق الله العظيم. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Wahai manusia, bertakwalah kepada Tuhanmu yang telah menciptakan kamu dari diri yang satu, Adam, dan Allah menciptakan pasangannya, Hawa, dari dirinya. Dan dari keduanya Allah memperkembangbiakkan laki-laki dan perempuan yang banyak. Bertakwalah kepada Allah yang dengan namanya kamu saling meminta, dan peliharalah hubungan kekeluargaan. Sesungguhnya Allah selalu menjaga dan mengawasimu. Dan berikanlah kepada anak-anak yatim yang sudah dewasa harta mereka. Janganlah kamu menukar yang baik dengan yang buruk. Dan janganlah kamu makan harta mereka bersama hartamu. Sungguh, tindakan menukar dan memakan itu adalah dosa yang besar. Dan jika kamu khawatir tidak akan mampu berlaku adil terhadap hak-hak perempuan yatim, bilamana kamu menikahinya, maka nikahilah perempuan lain yang kamu senangi. Dua, tiga, atau empat. Nikahilah seorang saja, atau hamba sahaya perempuan yang kamu miliki. Yang demikian itu lebih dekat agar kamu tidak berbuat zalim. Maha benar Allah yang Maha Agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi lantunan kalam ilahi yang telah sama-sama kita dengarkan. Selanjutnya, marilah kita menundukkan hati, mendengarkan secara bersama dengan hormat. Tabe, Dek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa sallama. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Sadaqallahul azim. Daripada malampe natama sitengngami. Natama sitengngami. Malampe natama maneng. Tolle moga. Iyana tudang-tudatta iya suewe, Pak, Ibu e. Iyana turun saksikan, wahai malaikatku, Masya Allah. Iya tudang-tudatta iya suewe, Pak, Ibu e, disaksikan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Tidak hanya malaikat menyaksikan, taduduk, duduk, semakin banyak dosa yang diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, semakin banyak dosa yang diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sekira-kira mangaji pi radio na tu paja maccarama. Kata Rasulullah, "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Barang siapa yang tidak mengikuti sunnahku, kata Rasul, maka dia bukan golonganku. Makanya tawe iri do kalau menikahlah. Iya. An-nikahu sunnati, iyatu sunnahku, iyatu pabottingengnge sunnahku, iya ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Millau doanni okko Puang Allah Ta'ala, Allahumma mughitu wa aghisni. Iyanaro tapakkuling akkatellu, nappa tamma elota, insyaallah. Siuleng mi tau ki dalleta Puang Allah Ta'ala. Dengan catatan passadia dui pappenre'mu. Di, baru di. Baik, selanjutnya langsung naki aloko Kamaruding. Tawena Kamaruding, tangnga-tangnga jolo bainemu na. Cece. Poji? Poji ladde ga? Bokos. Kamaruding. Hah? Ternyata kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyatu abottingeng adalah ibadah yang terpalakukan Kamaruding. Ternyata itangngai lagi tappana na bainewe adalah loppo. Mage botting laungnge, mage botting laungnge, ya tatangani, ya tatangani. Iya. Iya. Jadi tawe he, Pak Ibu e, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja tu makkita, jadi tawe he, Pak Ibu e, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja tu makkita matoa. Iya. Tapi to makkita appaleng, nasaba magi sininna tapigau'e ilaleng polata, itu adalah merupakan ibadah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Deh, Kamaruding, ini yang pertama. Yang kedua, ya, doi. Nasaba iya tu munre makkukkuewe, de nasalaiwi bolaewe, nalassiki inreng. Paham ni, Kamaruding? Okkomi tu bolae makkunrai makkukkuewe. Nalassiki inreng, nappa macca tu, macca. Iya ko musti mupaham moga? Makkeda okkomi kamarae nalassiki inreng. Magai? Oh, Sopi. Nurul, napahang. Tui Nurul. Di? Masipa tau sogi. Pulang. Hah? Orappang wita? Taita? Oh, naita, Nurul, Nurul, naita. Jadi iya ko coddoi Nurul, ah. Jadi iya ko coddoi Nurul, ah. Aja nana, aja nana mualliang yanre-anre bawa-bawan, mualliang yanre-anre bawa-bawan di loko. Na iya to dia tu makkunrai ko sama-sama boro ceddemi, aja na tabawa lo puskesmas e. Aja na tabawa lo rumah sakit. Pak, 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 ala to kana ko te. Emosi memang tu, de itu na gampang. Nah, yang namanya menikah itu na tidak mudah. Iya. Kenapa? Memang yang namanya pernikahan itu dalam pengaruh yang masipa papparenta. Di, paham ni? Iya, jadi koniro. Koniro ni. Iya. Tambai bilang? Na, tabe na. Bahan ni, ha. Aja menjulung-julung bawang. Iya, tabe na di minimal ya ko depa na Kamaruding, inilah hikmahnya na Kamaruding. Allahumma jannibi syaitan wa jannibi syaitana ma razaqtana, iyaro paddoangenna na. Ustaz, ai, de na nulle mapale itu, Ustaz. Iya. Aja mallupai na ma bismillah. Di, bismillahirrahmani. Sininna aga-agae melo ipigau, insyaallah yakko mupamulai. Moi siwa bismillah, insyaallah. Maka ternyata yang menjadikan rezeki itu menjauh bahkan menghindar. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, engkau akan bahagia ketika engkau hadirkan dalam rumah tanggamu, yakni kasih sayang. Yang namanya kasih sayang, Kamaruding, dunia dan akhirat. Iya. Wedding itu matoatta maneng. Sampai hari ini beliau masih sayang sama istrinya, nak. Itu karena kasih sayang. Iya, ko cinta mani. Ai, maittani massara maneng alena itu matoatta. Iya, nasaba magi linomi cintae. Linomi. Semuanya dibatasi. Kecantikan akan luntur. Iya. Jadi makanya kasih sayang itu adalah dunia dan akhirat. Baik, silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Aja nakumaitta makkuani ro kapang ala siparengngerang anak kawaro didi. Iya. Aja nakumaitta, aja to nakumakkutana makkeda tambai piga tau de. Yang jelas melo nappaja. Mudah-mudahan insyaallah tudang-tudatta iye sewi mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Insyaallah 10 bulan kemudian, 12 bulan kemudian, engka seki sipulu-pulu nasaba magi maccera ana sikamarudding. Di, aja mumunda kana. Iya. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan insyaallah na bahtera rumah tanggamu Kamarudin bersama dengan Nurul Anisa. Insyaallah rumah tanggamu menjadi rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal. Insyaallah engkau dikaruniai keturunan, keturunan yang saleh dan saleha. Amin ya Allah. Amin ya Rahman. Amin, amin ya rabbal alamin. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi mazidah.